Ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang sa tuyang oras mga tugang, alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maraynaw to mga tugang ngunyan na aldaw na Lunes, Marso 31, 2025, anhuring aldaw kan bulan na Marso. Inian bareta alas 12 asin kami ang magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Return. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Public Safety Office kan Legazpi wara ni naresibing reklamo manungod sa pasaway na tricycle driver sa durasyon kan Palarong Bicol 2025. Spenyong atleta na masabak sa Palarong Pambansa 2025. Aleko maimplementar nin load shedding plan ngunya na panahon nin tag-init. Mga barangay na konektado sa Washington Feeder 3 kang Aleco makaka-eksperyensya ning halawig na brownout sa Miyerkules. Headline sa lado nasyonal, nagkapirang grocery items kaibahan sa mga pangaran kan mga nagresibi nin confidential funds ni VP Sara Duterte. Kaap, sinuspindir ang operasyon kan mga eroplano kan flying school na imbuelto sa Cessna plane crash. DA malansar nin inspeksyon sa mga merkado para masiguro na nasusunod ang MSRP kan mga bagas. Dating Presidente Duterte hinagad sa saiyang mga suportadores na dai na makiaram sa saiyang kaso sa ICC. Bareta sa ibang nasyon, 4 na survivors na iligtas gikan sa nagaba na eskwelahan sa Myanmar. Sa lado ng sports, Pinoy boxer Melvin Jerusalem na mantinir ang belt. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Wala ni naresibing reklamo ang Public Safety Office kan Legazpi manungod sa tricycle driver sa syudad na nagsingil nin palabaw na pamasahe asin nagsayuma na magsakay o namimili nin pasahero sa durasyon kan Palarong Bicol 2025. Inian maugmang pinag-anunsyo ni PSO Legazpi Chief Octavio Rivero makalihis ang sarong simanang kompetisyon sa syudad na inatindiran kan rinibong mga delegasyon hali sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon. Sigun kay Rivero, bago pa man magpuon ang palaro, pinaapod na niya ang mga presidente kan kada Tricycle Operators and Drivers Association para iparumdom ang eksistidong ordinansa asin penalidad na kakahampangon kan mabayular kaini. Siniguro ni Rivero na ipagpapadagos ninda ang sa indang kampanya asin operasyon manungod sa pasaway na drivers lalo na ang mga kolorum. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Naging magayon ang performance ka mga atletang hali sa Legazpi City sa kakatapos pa sa ng Palarong Bicol 2025. Ini ang naging pahayag ni Alcalde Alfredo Garbin Jr. kung saan nagsakat sa ikalima ang overall ranking kang syudad ngunya na taon. Kadaklan kan mga medalya na nakuha kang atleta ang hali sa swimming competition kung kaya iinguwaw ninda kan lokal na gobyerno kan Legazpi na magkaigwaning sa diring swimming pool para sa pag-ensayo kan mga aki. Siniguro ni Garbin ang suporta sa mga Legazpeñong marepresentar man sa Bicol Region para sa Palarong Pambansa 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Maimplementar ang Albay Electric Cooperative Incorporated nin load shedding plan ngunya napapaharaning summer season o panahon nin tag-init. Sigun ini kay Aleco Information Officer Ange Galero, kung sa iyang ipinaliwanag na parte ini kan sa indang estratehiya para sa load management asin masiguro na may supisyenteng supply nin kuryente sa tahaw kan posibleng paglangkaw nin demand kun peak hours. Ipinaliwanag kan kooperatiba na sa paagi kan load shedding, mababawasan ang load sa nagkapirang mga lugar para malikayan ang potensyal na overloading, problema sa system asin masigurong supisyente ang supply ng kuryente para sa mga konsumidores. Dahil sa pagbawas ng load, may mga lugar na posibleng maka-eksperyensya ng scheduled power interruptions. Sinabi ni Galero na nasabing estratehiya ang enot ng pig-implementar ka nakalihis na taon para mamantinir na balanse sa pag-supply ng kuryente asin malikayan ano pa man na problema. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Halawig na brownout ang maiexperyensyahan kan mga barangay na nakakonektar sa Washington Feeder 3 kang Albay Electric Cooperative Incorporated sa Miyerkules, Abril 2, 2025. Ini ang pinag-anunsyo kang kooperatiba kung sa puon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon, mawawaran nin supply nin kuryente ang mga barangay kang AMS Barrio 1, AMS Barrio South, AMS Barrio East, Sagbon, Sagmin, Banyadero, Pinarik, Mauyod, Tula-Tula, Ilawod West, Estanza, Taisan, Mariawa, Maslog, Humapon, Bakakay, Bangkeruhan, Imalnod, Bariis, Cagbakong, San Francisco, Buena Vista, asin Kabugao, Legazpi City. Kasaba ang bilog na munisipyo kang nito asin Barangay Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande asin Ibaugan sa Daraga Albay. Sa nasabing mga oras, makondukta ang mga lineman kan Aleco nin mahiwasan na line clearing, pagsalida ni mga poste sa Barangay Sagpon, paghali ka mga concrete pole sa Pinarik asin ang hotspot correction sa nasabing mga lugar. Pre, makinig. Na-recover kan mga otoridad ang manlain-lain na klase ni armas kan Rabe Criminal Gang sa Zone 7 Barangay Alongong, Libon, Albay matapos ang ikanasang follow-up operation kasubanggi makalihis na magadan sa enkwentro si Richard Obedece Rabe, ang leader ka nasabing grupo. Sa press statement na ipinalawas kan Police Regional Office 5, pasado alas 10 kasubanggi kan ikinasa ang operasyon sa nasabing barangay kan mga personahes hali sa Regional Intelligence Division 5, katuwangan Provincial Intelligence Unit, Libon Municipal Police Station, 1st Provincial Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion 5, Police Explosives and K9 Unit Albay, Regional Special Operations Unit 5, Regional Operations Intelligence Unit 5 asin National Intelligence Coordinating Agency 5 na nagresulta sa pagkonfiskar nin manlain-lain na badil, pampasabog asin mga bala. Padagos sa ngunyan ang investigasyon kan mga kasurog cops kung sagkod sa an operasyon kan nasabing grupo. Mientras na pikinganyar kan komandansya ang natatadang miyembro kan nasabing mga grupo na voluntaryo nang magsurrender sa mga otoridad para totalmente nang maibalik ang katrangkiluhan sa nasabing lugar asin sa rehiyon. Sarado ang outpatient department, Bicol Cancer Center as in Heart Station, kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa nagkapirang aldaw sa Abril dahil sa holiday. Ini ang pinag-anunsyo kang ospital kung sa inang saindang mga serbisyo an para mientras na suspendido sa aga Abril 1 dahil sa obserbasyon kang Idil Fitir. Abril 3, Albay Day, Abril 9, ang araw ng kagitingan. Abril 17, ang Huwebes Santo asin Abril 18 naman dahil sa Biyernes Santo. Segun sa BRHMC, ang gabos na naka-schedule na appointments asin follow-up checkups, ani akomodar sa oras na magbalik sa regular na operasyon ang nasabing opisina. Mientras na ang BRHMC Emergency Department ang mantinidong bukas sa nasabing mga aldaw asin petsa para sa mga emergency cases.
Natapos na ang duwang aldaw na disaster preparedness training kan mga 38 na tauhan kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol na pig-inisyar kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Kaibahan sa mga nagpartisipar sa aktibidad ang mga tauhan hali sa Albay Provincial Jail, mga city jails kan Tabaco, Legazpi asin Ligao, mga municipal jails kan Piodoran, Uwas asin Ginubatan, asin mga district jails kan Pulangi, Kamalig asin Santo Domingo. Obheto kan training na matawan nin kaaraman asin kasanayan ang mga tauhan kan BJMP, partikular na ang mga diskarte sa pagsimbag sa emerhensya, pagtaon in first aid, operasyon kan search and rescue asin ang contingency plan kan mga pasilidad. Nagkondukto ng Insight Validation ang Department of Social Welfare and Development Bicol para sa implementasyon kan Project Lawa at Binhi sa Catanduanes. Segun sa DSWD Bicol, kaibahan sa saindang binisita ang 15 barangay sa probinsya, kaibahan ang Barangay Salvacion, Hitoma, Inalmasinan, Datag West, asin Tubli sa Karamoan, Barangay San Andres, Hiyop, Lumabaw, Del Sur, asin Del Norte sa Pandan, asin Barangay Sikmil, Sioron sa San Vicente, San Pedro asin Doririan sa Gigmoto. Obheto kan validation na maaraman ang pangangaipon na proyekto basado sa supply ng tubig, potensyal sa agrikultura asin socio-economic indicators. Ang Project Lawat Binhi sa irarom kang ng resiliency program kang Cash for Work training ang parte kang advokasya ni DSWD Secretary Rex Gatchalian asin nagsusuporta sa 10-point economic agenda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para labanan ang kagutuman asin kadipisilan sa tao kang epekto kang climate change asin kalamidad. Nakonfiskar kan mga otoridad ang sobra sa 1.9 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga sa sarong simanang anti-illegal drugs operation sa manlain-lain na parte kan Bicol Region. Ini ang akomplishmento na ipighiras kan Police Regional Office 5 kung sain po kan Marso 24 sa kod petsa 30 nasa 26 na operasyon ang sa indang ginibo dahilan para madakop ang 29 individual. Nakuha sa indang posisyon ang 8.5 gramos nin marijuana asin sobra sa 292 na gramo nin shabu. Siniguro kan komandansya sa pangingenot ni Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon na magpapadagos ang sa indang esfersos asin kampanya kontra illegal na droga sa rehiyon. Arestado ang sarong newly identified street-level individual sa ginibong bypass operation kan mga operatiba kan Bakakay Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Major Edwin Apun. Sa press statement na ipinaluwas kang Hepatura, ginibo ang operasyon kasubanggi sa Purok 5, Barangay Sogod, Bakakay, Albay. Ang suspect ang residente kan Barangay 13 kan parehong munisipyo kung sa nakuha sa iya ang tulong pedaso ng heat-sealed transparent plastic sachet. Napigtutubudan na shabu, kaibahan ang buy-bust money asin iba pa. Ang suspect ang presenteng nasa kustudya kan Bakakay MPS para sa ngataning kasong pagbayolar sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mga tugang, primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon na sinibapa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na San Miguel Beer, buksan na Taste the summer, sama na San Miguel Beer, buksan na Tara-ra-ta-ta Taste the summer, tara na Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako, si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ako Bicol, 131 sa balota. This political advertisement paid for and by Ako Bicol Political Party. Second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso At taman at urig mo asin mag-asenso ang negosyo May uno plus na kalidad Mag-uno plus, mag-uno plus Rasa sa imong mauwag Serbisyong totoo, produktong garantisado Mag-uno plus asin urig mo Ang gamat na gusto Uno plus matabang sa imo May uno plus na kalidad Mag-uno plus, mag-uno plus Rasa sa imong mauwag Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need, so keep this in mind. Choices, savings, great quality, it's all here at Metro. Whatever you need, it's here at Metro. Whatever your style, it's here at Metro. To build your dreams, here at Metro. To enjoy your life, here at Metro. We make life easy, we make life better. We make it happen at Metro. Balik po kita mga tugang sa satuyang bareta para sa mga detalles sa Bareta Nasyonal. Ibinulgar ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortega V kan La Union ang lalo pang pagpahalaba kan listahan kan mga makadudang pangaran na nagresibe in confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Ortega na garong team grocery naman ang mga nadiskubre niyang pangaran hulhali sa mga dokumento na pigsumitir kan Office of the Vice President sa Commission on Audit. Pangenot na pinag-unambita ni Ortega ang mga pangaran na Beverly Claire Pampano, Miko Harina, Patty Ting, Ralph Josh Bacon, asin Sala Kasim. Magigirumdoman na enot ng pigbulgar ni Ortega ang mga pangaran na kapareho kan chicheria, cellphone,
prutas, Diodonggang asin Team Asim na puro daing records nin kapangakian kasal asin pagkagadan sa Philippine Statistics Authority. Sigun kay Ortega, kung bako totoo ang nasabing mga pangaran sa inapaduman ang 612.5 milyon na pesos na kabilugan na confidential funds kan opisina Kinonfirmar kang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na pinundo na na para mientras ang mga operasyon kang Pilipinas Space Aviation Academy matapos maimbuelto ang saro sa saindang mga aircraft sa sarong aksidente kasuod. Segun sa CAAP, ang Cessna plane na sarong training aircraft na may registration number RP-C8595 na nag-ooperate sa irarom kang nasabing flying school nag-crash landing sa parte kang barangay Libsong sa Lingayen, Pangasinan, bandang alas 8 nin aga. Duwa ang nagadan sa pangyayari na sarong piloto asin sarong student pilot na tulos man dinara sa ospital alagad nagadan man giraray. Sa ngunya naglansar ng formal na investigasyon ang mga otoridad para aramon ang dahilan kan insidente mantang grounded para mientras sinagahalat man ng resulta kang investigasyon na sa mga imbuelto sa eskwelahan. Makondukta nin inspeksyon sa mga merkado si Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel. Kigibuhon kay ni ang paglibot sa syudad nin Quezon dahil ini ang pagpuon kan pagpautob nin maximum suggested retail price na 45 pesos kada kilo sa mga imported rice. Makakaibahan sa paglibot si Trade Secretary Cristina Roque asin nagkapirang mga kapulisan. Magigirumdoman na kan Enero 20 pinautob ang 58 pesos kada kilo sa mga imported rice na sinundan kan 55 pesos kada kilo kan Pebrero 5. Sagkot sa naging 52 pesos kada kilo kan Pebrero asin 49 pesos kada kilo kan Marso 1. Papanimbago ninda ang mga madadakop na dain nagpapautob nin maximum suggested retail price. Hinagad ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa sayang mga suportadores na daina makiaram sa sayang kaso sa International Criminal Court o ICC sigun kay Vice President Sara Duterte. Sa sarong pahayag, sinabi ni VP Sara na ini ang mensahe kan sayang ama na ipinabot kan sa iyang abogado dahil daisin da naghilingan kan Marso 28. Sigun kay Sara, sinabi kan dating Presidente na daian sa iyang legal team asin korte ang dapat maghampang sa mga proseso kan kaso na daing sobrang impluwensya gikan sa luwas. Pinagumbitan man ni dating Presidente Rodrigo Duterte na dai paghuronan ng kaso sa publiko lalo na may kinaraman sa complainant sa ICC. Papalawigon kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang sa indang walang gutom program matapos na ipahayag kan Social Weather Stations o SWS ang sarong dakulang pag-itaas kan insidente nin gutom sa mga Pilipinong pamilya. Sigun sa ginibong survey kan Marso ngunya na taon, 27.2% ang mga pamilyang Pilipino na nakamati nin involuntary hunger na nag-itaas gikan sa 21.2% kan nakaaging survey. Sinabi ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao na padagos nindang pigpahiwas ang walang gutong program para matabangan ang mas dakul na lugar sa nasyon. Sa ngunyan, nagtatagama
Nagtatagama ang DSWD nin 3,000 pesos kan bulanan na ayuda sa 300,000 na pamilyang Pilipino sa bilog na nasyon. Kamawatan kaini na matabangan ang 1.5 milyon na tao asing planong pahiwason sa 750,000 na pamilyang Pilipino pagabot kang taon 2027. Nagpapasalamat din marhay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa United Arab Emirates o UAE President Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa pagtataon ni kainiking clemency sa 100 Filipinong preso sa panahon kang Ramadan asin Idhil Fitir. Segun kay Marcos, nagtaoning paglaom sa mga pamilya kan mga preso ang pagtaoning pardon asin nagpapahiling man inining pagtaoning importansya kan UAE sa mga humanitarian value. Tinawanin doon niya ang importansya kan pagpapakusog kang koordinasyon kang Pilipinas asin UAE. Inabisuhan kang Embassy of the United Arab Emirates in Manila ang Department of Foreign Affairs Office of the Middle East and African Affairs o DFA OMEAA kan Marso 28, 2025 para ipaisi ang royal pardon asin maghagad din tabang sa pagpapaabot kan mga pangaran kan mga napalibre. May apat pang katawo na nailigtas gikan sa mga nagaba na edipisyo matapos ang pagtama kan magnitude 7.7 na linog sa Myanmar. Ang nasabing mga nailigtas na kuahali sa nagaba na eskwelahan sa Northern Sagaing Region. Nagkapirang katawo pa man giraray anay report na nawawara kung sain padagos ang pigigibong rescue operations kan mga otoridad. Piglalauman ka mga otoridad sa Myanmar na maitaas pa ang numero kan mga nagadan kung sain ini nasa sobra 1,700 na katawo na. Mantang sa Bangkok, igwang na irehistro ang 18 katawo na nagadan asin 76 na mga obrero anay report na nawawara pa matapos na rampahog ang pigigibon nindang edipisyo. Nagpapadagos pa man giraray ang pigigibong rescue operations asin nagtabang naman ang ibang mga nasyon para mapatikas ang paghanap sa mga biktima. Sa bareta niya to sa lado ng sports, naman tinir ni Melvin Jerusalem ang sa iyang WBC minimum weight title. Ini matapos na daugon si Japanese boxer na si Yudai Shigeoka sa paagi kang unanimous decision sa laban na ginibo sa Tokonami, Japan. Nagpabor gabos ng mga judges sa Pinoy boxer sa nakuha kaining score na 119, 109, 118, 110, 116, 112. Inina ang ikaduwang beses na magkalaban ang duwang boksingero asin parehas ang ginana kan 31 anyos na si Jerusalem ang mga laban. Igwa na siya ning 24 gana asin tulong daog na may 12 knockouts. Posibleng ang masunod na laban ni Jerusalem iyong rematch kay Oscar Colazo kan Puerto Rico kung sain sa ikapitong round nagpalyar ang Pinoy boxer kan suminakat ang timbang kaini sa 105 pounds class. Sarong kumpanyang nakabase sa London ang nakaisip nin makabagong teknolohiya na inapod bilang Cool Can. Ang primerong self-cooling aluminum can sa kinaban. Sa simpleng pindot sa irarom kan lata, kusa nang naglilipot ini nin sagkod 6 to 7 degrees Celsius asin mantinidong malipot sa laog nin 45 minutos na dain nagagamit nin kuryente, ref asin yelo. Sa simpleng pagpindot, nagbababa ang tubig sa double-layered wall kan lata kung kaya makaskas ang paglipot kan lata. May indicator ang lata na nagbabago ang kulay hali sa puti pasiring sa asul kung supisyente na ang lipot. Ang imbensyon ang dai pa available sa merkado kung saan nakikipagnegosasyon ang kumpanya sa darakulang brand soft drinks asin energy drinks para maisabay ang teknolohiyang ini sa saindang mga produkto. Istorya na iiba. Para po sa tuyang special story, sarong ikos sa Minnesota, USA. Ang pigbidbid kang Guinness World Record holder dahil sa halaba kaning ikog na may sukol na 18.5 inches. Ang ikos na si Pugsley, ang ataman kang pamilya Cameron kung Cameron ni nagkapirang taon nang nakalihis. Naisipan ninda na mag-research sa Guinness World Records asin nakigkig na mas halaba ang ikog ni Pugsley sa presenteng record holder. Dahil sa pagmidbid, pigkukonsiderar na si Pugsley bilang local celebrity sa saindang lugar.
Marso 31 taon 1884 kan namundag sa Lipa, Batangas si Teodoro Calao ani napod bilang Father of Philippine Libraries. Pamosong marhay si Calao bilang outstanding trilingual writer asin historian sa Pilipinas kung saan nagkokolekta siya nin orihinal na mga dokumento bilang basehan kan sa iyang mga pigsusurat. Kaibahan sa iyang mga naisurat ang La Revolución Filipina, Reformas en la Enseñanza del Derecho. Siya nagsurat kan mga historya kan mga pangyayari sa nasyon poon kan 1900 sagod 1940 na konsideradong Age of Calao. Si Calao ang nagsirbing director kan National Library. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba sina Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Matthew Balyaran. Sa lado teknikal, katuwang tadyan ang gwapong si Sir June Napolis. Sa DCGB Social Media Department, si Ms. Charmaine Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching. Thank you. Shout outs. Congratulations po kay Bianca po, ano? Opo. Nanggana siya bilang gold medalist. Again, sa regional tournament po kan taekwondo, kasuhapo naman. Congratulations, Bianca. And of course, si Bea sa Palarong Bicol 2025 silver medalist. Thank you. Shout outs to Novilla family, Ma'am Joy, Sir Efren, sa indang aki si Tin and Paul, and pati po si Ryan. Chan Balean, Sir Mike Clara, Sir King Reginaldo na permi pong Hi, naghihiling Sir kan sa King. tuyang programa asin nagsishare. Ma'am Feliz Marabella, Sir Chadi Velasco, Can Bernice Resort Hotel. Always number one. Always DCGB. Bareta alas 12 with Gina. And Bert. Thank you po. Salamat. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.